Algo que me gusta mucho de venir al rancho es que puedes disfrutar la vida campirana. Tenemos una pequeña barrita dentro de la cabaña, vamos a encender la chimenea, tus amigos están acá pues disfrutando contigo, ideal para que te vengas a celebrar un aniversario de bodas, quizás una boda, vente con toda tu familia y Diego vamos a encender la fogata, ¿no? Encender la chimenea en una cabaña puede ser un proceso divertido y relajante. Bienvenidos a una noche especial en la serenidad del rancho Los Tres Faisanes. Pero vean, inteligencia, hombre. ¿Cuántas veces en tu vida enciendes una fogata y preparas una copita de vino? Pues voy a proceder a preparar una bebida para irnos en un momentito más. En esta fogata estamos aquí en la cabaña, vamos a agarrar calorcito. Pónganse música, pues campirana, muchachos. Ahí está la copa, vamos a abrir una pequeña bebida. Dentro de la cabaña, la música cobra vida y disfrutamos la calidez de la fogata, una experiencia única para todos nosotros. Hoy nos sumergiremos en el mundo del vino, disfrutando cada matiz con los 5 sentidos. Lo abres y primero lo sostienes de la parte de abajo, ¿no? Lo tienes, sirves poquito, lo miras y lo pones en la copa para que se barnice la copa. Lo hueles, ya que lo hueles, lo pruebas y lo gargareas poquito. No subestimemos el poder de la compañía. Después del vino, las conversaciones fluyen con más naturalidad, creando conexiones más profundas y momentos compartidos. I love coming out here. We came out here the first time in New Year's with the family. So it's a great place, to get away. Living in the city, a lot of times the kids don't get to discover nature and just run around and the animals and just get away from everything. And this gives us the opportunity to do that. Fuimos por la leña y un círculo de piedras nos ayudará a contener la fogata. Ahora veamos cómo encendemos las llamas que iluminarán nuestra noche. Cada chispa cuenta una historia en esta noche mágica. Se hizo el fuego, señores. Tuve la oportunidad de ir a conseguir la leña, el disfrutar una noche bohemia con tus amigos, disfrutando una carnita asada, una buena comida, tu bebida favorita, escuchando músicas, cantar con tus compañeros, es algo que nos hace falta a veces tener esa conexión con la gente, porque estando aquí en el rancho Los Tres Faisanes, te desconectas del mundo, te desconectas de la ciudad. Es hora de degustar la deliciosa carne asada acompañada de guarniciones. Esta cena promete ser un festín inolvidable junto a buenos amigos. Ni modo, a mí me tocó partir la carne. Ya hay pedazos de carne, por el que quiera ya se hace su quesadilla, órale. Ya hay carne aquí picada, mira. ¿Quieres llevártela ya para que se caliente un poquito? Aquí todavía le falta. Esta creo que ya está. ¡Ah, me están ardiendo los ojos! El gato le trae ganas a la pizza, ya lo estuve viendo desde hace rato. Aquí está muy rico para pasar la bohemia con la guitarra, tomarte una copa de vino y escuchar las de José Alfredo Jiménez. Algo típico en el rancho es quemar tu bombón. Llevaremos los clásicos bombones a un nivel superior, derritiéndolos a la luz cálida de nuestra fogata. Algunos tienen de trabajo vigilar las tortillas que te están quemando, Diego. A ver. Les presento a Chispas, miren. Estamos cuidando la carne asada. Son exactamente, no sé qué horas son. Como quiera serán, muchachos, porque aquí no hay señal. 8:30 apenas. Son las 8:30 apenas, muchachos. Esto va para largo y me está entrando humo en los ojos. If you really want to get away from the city, and away from everything, Rosarito's a great area. It's got a lot to offer, but sometimes, there's just so many people. And so a safe place to get away from everything, you can come out here. Bienvenidos aquí al Faisán de la Villa Azul. Mucho gusto, nosotros los recibimos y pues aquí vamos a tener cabañas, comidas, eventos y ya se la saben. Cheers. Gracias por unirse a nosotros en esta noche de encanto.
Que la luz de la fogata siga iluminando nuestras almas. Hasta la próxima.